Today, let's start early. There are novices, many of them, and little nuns, so small. They are from Rung Arun school. This school is the Buddhist school. There are fewer novices and little nuns. Last year, I asked if there were fewer students, and he said no, but fewer students want to ordain because they are addicted to cell phones. Cell phones are the enemy of Dhamma practice. Don't be addicted to them. It's endless for you to see and scroll. It's not like observing your mind. In the world, there are endless information, endless things for you to learn. But for Dhamma, there is the end. And when you finish, you're gonna get the greatest life reward. Just attaining Sodabana, the Buddha said it's even better than to be a great king. Try to practice to observe your mind. Many of you lately show progress much better than before. In the past, when you were in this Dhamma hall, you were like monkeys. Your minds jump here and there. They were not calm. It looked like people without Dhamma education in Dhamma. But lately, you look much better, look more like human being. Before, you look like hungry ghosts, animals, or hell beings. When you practice, and now you look more like human beings. In general, I'm satisfied. I'm glad with you. I would like to anumodana. Don't be hurried to sadhu. You need to investigate or observe yourself first. Let's practice. When teachers see you, they will be happy for you. Some people are not good at meditating, but they don't quit. When teachers see them, they are satisfied, even though you are not so good at what you are doing, but you don't quit. That is good enough. Lately, when I look at you all, I feel I'm happy for you. In the past, when you came into the Hall, you compete for the front seats, wanting to listen to Dhamma talks, but you didn't try to reduce or let go of your defilements. Sometimes you were so hurrying. Instead of observing your own mind,
in the past, like initially, your mind were filled with desire, wanting to get into the Dhamma hall, wanting this and that, and when you didn't get what you want, and then you got mad. And my staff were very patient. They had to face the storm of emotions of people coming to the temple when they don't get what they want, and they and our staff were patient with whatever they say or they complain. In their mind, they might want to hit you, but they have mindfulness, so they don't yell back or respond angrily. People who got angry and when they only yell, but no one yell at them back, so soon they stop yelling, they stop complaining. These staff are volunteer staff. They work here for free. They help here for free with they sacrifice. So try not to complain. Today I wanted to teach something easy because there are many kids. Are you still children? To practice is to learn about yourself. If you understand yourself, your mind will transcend suffering. This is the path. This is the destination, not the path. To learn ourselves, to understand ourselves, and to transcend suffering. Liberation is the destiny, is the goal. Life is full of suffering. These days, even though we have money and things to eat, when I was a kid, Westerners regard Thailand as underdeveloped, and later they upgraded us to developing. Now we're a developed country. People have food to eat, things to do, people are happy. But actually, people are not always happy. It doesn't depend on the food you have or anything. In the past, there were many generations living together in a home, and everyone had their own duty. Like senior people, they took care of children, not only their own children, but children of their relatives or neighbors. People in the past, they were not rich. They just have things to eat, things to use, but their life felt warm.
wherever you go, you can always find food to eat. Where whatever house you walk into, there's always food for you to eat. When I grew up in a society like that, the society where people share things together, share their resources, even to watch television. Which home has a television in the evening? There would be many children coming to watch the TV together, and they would treat them with dessert, sweet drinks. These days, we have a small family, just parents and children. When parents go to work and children feel lonely, so they play with. They are addicted to cell phones. They are addicted to non-human being. They are not addicted to human being. So what they absorb is not culture. When I was a kid, senior people raised me. They gave me a culture. They took me to the temple. They taught me to offer food to monks, to offer foods and flowers to monks. These days, it's a pity. People are richer, but they are more lonely. According to statistics, the millions of people in Thailand have a mental problem. Even the medical students also have mental students. People are stressed all the time. Making a living, but life is full of uncertainty. They don't know when they will be laid off. When technology changes, everything changes. Sometimes we cannot adjust, we cannot adapt to the new environment. Many companies or industry have to close down. So what we're gonna do as we live alone? If we got laid off, if we get laid off, what we're gonna do? Happiness is scarce. There's a lot of stress. Buddhism can help. Buddhism can help you to not to be so stressful, to help our mind not to be stressed and to be happy. So we need to practice. Our mind need to have meditation object. For example, you can stay with Buddha, or your breath, your body, happiness, unhappiness in your mind, feelings in your mind, wholesome, unwholesome in your mind, or behavior of your mind. Whatever you can observe it. If you are good at practicing, you're gonna see the behavior of the mind. If you're not that good, you're gonna see feelings of the mind like happiness, suffering, wholesome, unwholesome.
If you cannot see this, then observe your body. When your body moves, be aware. When your body stops, be aware. You need to have home base for the mind, but don't have many. Just choose one. If you have many home bases, it's like you have many houses. In the past, there was one time that people like to have many homes, many houses. Some and they thought that they're gonna make profit, but at one time, then the bubble burst, and then they didn't make the profit that they wanted. In the past, I also had 2 homes, 2 or 3 homes. Then I need to clean them every time I move between homes. Whatever you collect, they are your burden. The fewer you have, the better your life is. Small is beautiful. These days, I only have one hut and one set of dress. I can go around the world with this dress. I only have one hairstyle. So make your life light. What is heavy, put them down. But not about making a living. For lay people, you need to make a living. But you need to know how to manage your properties and assets. The Buddha did not teach us to live in poverty. You need to know how to make a living, how to invest, how to save your money. You can find Buddha's teaching about this. These days, people have money and then they buy a lot of things and they don't use them. Do you have clothes that you have not used in 1 year? Donate them, don't keep them. Give them away to people in need. If you keep them, it's useless. As for me, if I have like many robes, I would give them away. So you get many levels of merit. You get double merits. Make your life light. The Buddha said, like a bird. The bird is light. Its body is light. It can fly anywhere, anytime. So make your life light. Live simple. You don't need to show off to others. Some people, they have to use brand names. It's nonsense. Some people, they have to rent a brand name bag to carry. It's a waste of time. One of the
politician. งั้นอะไร She ไม่ดี only use a simple รู้ bag. จักมักน้อย มักน้อย คือปรารถนาน้อย อย่าโลภมาก รู้จักสันโดษนะ You need พอใจ to ในสิ่งที่เรามี be สิ่งที่เราเป็น santuti. แต่ That พอ is ใจ to ในสิ่ง be ที่มีที่เป็น content แต่ว่า with what เรา you ไม่ have. พัฒนาตัวเองเต็มที่นะ อย่างทำมาหากินก็ทำมาหากินเต็มที่แล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำแบบ You ไม่มีลิมิต make a บาง living คนมันตั้ง as เป้ามากนะ good ต้อง as มี you 10,000,000 can, มี 10,000 but มันก็อยากมี 50,000 it's บ้าง not like อย่า unlimited. งนี้ไม่ได้เรื่องหรอก มีแต่ความทุกข์นะ ติดคุกติดตารางไปก็ขี้โกงอะ If you already ถ้า have เรา like ทำมาหากินนะให้พอ 10,000 million, อยู่ให้ then ได้ you want วางแผนอนาคต 50,000 ได้ million. Your desire คิ is ดว่า endless. พึ่งตัวเองได้ Finally, you อย่างเงี้ might ย เรีย get กว่าเรา to มัก be น้ in อย jail. พอเพียง มัก You น้อย ก็คือ desire ปรา less. ศจากอยาก You มัก น้อย know, คือพอเพียง สัน มัก โดษ น้อย ความยิน is ดี to ที่พอใจ be เรามีความ to สุข desire less. ในสิ่งที่เรามีที่เรา Santuti เป็นนี่แหละ is to be content with what you ให้ have. มีความสุขนะ เล่าให้ฟังเลย I'm วันที่บวชนะ content. The ตอน day ที่ออก I จากโบสถ์มา was นะ ordained, the ใส่ day ชุดนี้เลย มีสังฆติกัน ยกเว้น I ปลดออก walked ออกจาก out โบสถ์ of มานะ the รูปในนี้เลยนะ โอ้ มี the ความสุข ordaining hall, มีความ and สุข then I มีอยู่ชุดเดียว wrapped นี่แหละ my robe. รู้สึกมีค I วามสุ was ข happy, even though I สันโด only ษนะ พอใจ had ยินดีพอใจ one set ใน of สิ่งที่ robe. เรามี สิ่งที่เราเป็น I was content with what I แล้ have, วสิ่ง with ถัด what ไปที่เรา I จะต้อง am. พัฒนาขึ้นมานะ The next รู้จัก อยู่ virtue กับ ค we วาม need ส to งบ สงัด develop บ้าง is วุ่นวาย to กับโลกมากเกิน live ไป ไม่มี in ประโยชน์อะไร seclusion. ยุ่งกับโลก It's วุ่น useless วาย to meddle มนุษย์แต่ละคน with นะ the มัน world. เข้าใกล้แล้วเวียนหัว Each เมื่อเช้ายังบอก person, ทีมงาน when เลย you are พวกที่เคยบวชกับหลวงพ่อจะรู้เลย when you get close เมื่อ to เช้าบอก พ่อ มา people, ที่เนี่ย เจอ each พวกเราเยอะ person, แยะนะ then I พอ got ตอนเช้า dizzy. เข้ากุฏิ แล้วจะไม่ออกมาอีกแล้ว In the อยู่ morning, ที่ I นี่ met many เราอยู่ people. ของเรา Then จิตวิ after เวก that, มีกาย I วิ would เวก just อยู่ stay ใน in ที่ส my งบ heart. ในที่สงัด ส่วนที่หลวงพ่ออยู่อะ เป็นที่วิเวก สงบ สงัด แต่ไม่ The เงียบนะ the หลวงพ่อ heart, อยู่ my ไม่เหมือ heart นนักร้อง is in เงี the ยบ ๆ very สนั่นเสียง private เลยนะ and ช่วงนั้น quiet เสียงดัง zone. นะ เป็นเสียงของธรรมชาติ But this มัน day ไม่ it's วุ่น not วายอะไร very quiet แต่ because ที่ the อาจารย์ว่า ถ้า there เรา are ไม่เคยฝึกส bugs มาธิ and นี่เลยนะ birds. ตอนมันร้องเนี่ย ใจสั่น They ขึ้นเลยนะ อยากจับมาปิ้งเลย speaks เสียง all ดังแสบ day. แก้วหูเลยนะ เนี่ย เรามีความวิเวก กายวิเวก อยู่ในที่สงบสงัด นะ So we ถ้า have เรา อ viveka, ยู่บ้าน เราทำ that ไม่ได้ is ก็หาพื้น seclusion. ที่ มีโซน นะ เซฟโซน When ที่ you เรา are at home, ถ้าบ้าน then เรามีมุ you มสงบ need อยู่ to บ้าง have your safe มุม zone, อื่นเรา ช่าง your มัน own มุมกรอบ corner. เล็ก ๆ สักตารางวาหนึ่งก็ยังดี ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะไม่ยุ่งกับเรื่องอื่นนะ เราจะ When อยู่กับตัวเอง you เรียนรู้ get ตัวเอง into your นะ silent เนี่ย เรา corner, มีเซฟโซ then น you ก็ uh, จะสบายห stop น่อย doing other things. งั้นเราต้อง You รู้จัก only มัก want น้อย to บ้าง รู้จัก observe สันโดษ yourself. รู้จักความวิเวก So we ใจ need ที่ to วิเวก อยู่ในที่สงบ desire ที่ส less, งัด ไม่ to be แล้วก็ content ไม่วุ่น with วาย what you ไม่ have, มีใครมายุ่งด้วย and to มี live จิต in วิเวก seclusion จิตวิเวก ก็ and คือเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเรา and ไป citta นะ viveka อยู่กับหายใจ or เข้าพุทออกโธ หรืออยู่กับกรรมฐานใดที่เราถนัด ทำ seclusion ไปเรื่อย ๆ นะ ไม่ว่าจิ regarding ต the วิเวก mind, จิตวิเวก คือจิตไม่วิ that วาท is to นะ ไม่ออกไป meditate. อาละวาดกับใครที่ไหนอะนะ We don't อ allow ยู่ our เฉย mind ๆ to ไป meddle อยู่ with สบาย the อยู่ world นิ่ง or to meddle with ๆ มีความ other สุขอยู่ในตัว people. เอง มันอิ่ม มันเต็มอยู่ใน The ตัวเอง mind is เนี่ย มีจิตวิเว content ก with แล้ว itself. ก็มีอุปธิวิเวก อุปธิวิเวก ต้องทำ And วิปัสสนา upati นะ viveka, คือ that การ is ส to ง do บสงัดจาก vipassana, กิเลส นะ เรามาฝึก that จิตฝึก is ใจ to จิ be ตวิ free เวก ก็ from คือทำสมาธิ ได้ defilements. อุปธิวิเวก จะเกิดได้ก็อาศัยการทำวิปัสสนากรรมฐาน นะ สงบสงัดจากกิเลส พวกเรายังสงบสงัดจากกิเลสไม่ได้ไง To ก็สงบสงัดจาก as สิ่ง we ที่ยั่ว still กิเลสบ้า cannot ง be free from สิ่งที่ยั่วกิ defilements, เลสทุกวันนี้ ก็ then คือมือ try ถือ to be free นะ from ตัวนี้แหละ things ตัว that ที่ทำให้เรา arouse วิ่ง your เต้น defilements, อยู่ such กับ as กิเลสตลอด cell เวลา เรา phone. ดูไอ้นี่
you see this, you want to have it, and you see the other thing, then you get angry. In this country, it's very bad. It killed other people. เราจิตเราเลยไม่ได้วิเวกสักทีเพราะว่า So เรา your ไปเสพ mind ชวนให้จิตวุ่นวาย wanders back พระ and ท่านก็ forth. บอกว่าเล่นเน็ตน้อยๆหน่อยทีแรก That's บอก why ให้ I เล่นสัก say วันละ don't ครึ่งชั่วโมงโอ้ยพวกเราจะ watch เปิด your เน็ต cell เลย phone much. เลยเลิกไม่ห้ามแล้วแล้วแต่เวรแต่กรรมก็แล้วกัน แต่พระที่นี่ไม่ให้เล่นนะ พระ But ที่ I นี่ don't ให้ allow ให้ monks นั่ง here เฉย to ๆมีสมณเนี่ย use cell พระอาจาร phones. ย์ I only ท่านสอน allow teacher ให้ R หาที่เป็น and สมภาร teacher ไม่ต้องไปดู Sarod ข้อมูล to use คำ cell ส่งสั่ phones. งอะไรเงี้ยส่ง Teacher ข้ามประเทศ R อะไรเงี้ is ย the abbot. ก็ต้องรู้ That's why he ครู needs บา to สาโรจน์ know. เขาก็เป็นพระลูกการวัด He เขา needs ก็ต้อง to ติดต่อ see เรารู้ information. ส่วนพระที่เหลือเขาไม่ And เล่น teacher Sarod, เลิก Kuba ดูแล้ว Sarod is the เราก็ไปดูบ้าง secretary, ดู so บ้าง he needs to แต่นี่ไม่ใช่ connect ทำ with ร้ายผู้ใหญ่ other ไม่ใช่ people. สมภาร เนี่ยหัดนะ มักน้อยอย่าโลภมาก หิว So มาก you ไม่ need พ to อ practice มันจะเหนื่อย mak ไม่ให้ noi ฟุ้ to งซ่าน decide less. นะ Don't กิ be เลสอย่าท่วม greedy. หัว รู้จักสันโดษพอใจในสิ่งที่เรามี Santuti, ให้ you มาก need to be content with what you รู้จัก have ปล่อย and วา what ง you รู้ are. จักปลีกตัวออกจากความวุ่น Viveka, วา you ย need to live in รู้จักฝึกจิต seclusion ให้สงบ รู้จัก and ทำ train วิปัสสนากรรม yourself ฐาน with เนี่ย calmness and ฝึกนะให้เป็น vipassana. เบสิก เป็นพื้นฐาน This เว is ลานั่ง the ก้าวย่างให้เราอย่าลืม fundamental, นะ แล้วก็ is the ให้ foundations ภาว for นา you แล้ว that ก็ you ไม่ need คลุ to กคลี practice in order to ไม่ progress คลุก in คลี ไม่ Dhamma. ใช่แปลว่าไม่เจอใคร ไม่คลุกคลีคือไม่ ไม่ And จะเอาไป then ผูกไว้กับใคร นะ ไม่ don't ต้องไปผูกพันอยู่กับใครหรอก ใครไม่ associate คลุก with คลีนะ others. It's not อย่า like ง we don't มีลู contact กอย่า with มี others, ลูก มีลูกก็เอา but ลูกจนแก่ แล้ว we ลูกจะ don't มีหลาน allow our ก็ mind ยังต้อง to ประคบลูก meddle นะ บริ with การไปเรื่อย ไม่ others. รู้จักเลิกอะ นี่คลุกคลีตลอดชีวิตนี้เหนื่อย นะ งั้นเราไม่จำเป็นนะ อย่าไปยุ่งกับคนอื่น Some หลวง people, พ่อนะ even though they ทำ are งาน old, ทำงานอยู่เนี่ย but they เลิกงานแล้วกลั still บบ้านนะ have to serve ไม่ their ยุ่งหรอกกับคนไม่ชวน ไป grandchildren กิน ไป or เที่ยว their children. ไปคาราโอ And เกะ it's ไม่ endless. ชวนไปบาร์ ไปผับ อะไร ไม่ไป In the ชวน past, ไป when ไม่ I มีส่วน was ไม่ a ต่าง lay person, เขาไป and ไป some สวนา people, เขาไปกัน they เต็ม always ask me เข้า to ไป go out เขา at ไม่ไป night, นะ and I คน always ที่ say สู้เก่ง หรื no. ออะไร ไม่ But ไม่ there มี was one time ไม่ that มี I เจ๊งแบบ could นั้น not say no. พอเข้าไป And ไม่ then ไม่ I ขนาดนั้นนะ went ไฟมัน into ลุก a discotheque, เสียงก็ดัง and I ใช่ was พอเห็น stunned ของ with ปุ๊บ all นึ those กถึง light ภาพอะไรรู้ไหม น and รก sound. ไฟ And น it รก flashed in my เสี mind ยง that ของสัตว์นรกนะ that was like a เครื่อง hell. เลื่อนลั่น แก้วหูจะแตก The sound ไม่ of ใช่ hell ไม่ใช่ควัน being, ไม่ใช่ควัน it จาก were กระทะทองแด loud ง ควันบุหรี่ and ควันอะไร โอ้ย it filled นี่ with มันยังไม่คลุกคลีเลย smoke พอ from แล้วก็ cigarettes. คนอื่นเผลอหนีออกมาเลย ไม่เอาแล้ว แล้วไม่ ไม่ So ไม่หยุด that เลย discotheque for พอ me, ยุ่ it งแล้ว was โอ้ย like a ยุ่งกั hell. บคนมากก็เรื่องมาก So I นะ left soon. ไม่คลุกคลีดีที่สุดนะ อย่างคุณแม่นะ คุณแม่ เบอร์โทรศัพท์นะ คุณแม่ For บล็อกหมดเลย the nun, ไม่มี she เบอร์นะ blocks ไม่เปิดเลย all phone number. เปิดอยู่เบอร์ 2 เบอร์ที่ต้องใช้เท่านั้น She บล็อก only หมด allow 1 or 2 บล็อก numbers หมด to call ไม่ต้อง her. โทรมานะ เพราะไม่พกอะ นะ เวลาจะ I ใช้ก็ also จะเปิด don't ทีหนึ่ง นะ carry cell พระ phone. ก็ใช้ I only โทร open หา it. พระอาจารย์ I only ไม่ turn ได้ it โทร on ที่ไหน when I นะ need to call เนี่ย teacher R. เราไม่คลุกคลีนะ อยู่กับพวกเราตั้งเยอะเนี่ย So พวกเรา don't จำนวนมากไม่อยากคลุกคลีกับหลวงพ่อ อยาก associate เป็นคน with ใกล้ชิด or ไม่ใช่ hang ไม่เคย out ถามหลวง with พ่อนะ other อยากใกล้ชิด people. ด้วยหรือเปล่า นะ Some people want to be ถ้า near ถาม me, ก็ but จะ they เสียใจ never ask me if I want to be near them. นะ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันภาวนาของฉันมาเนี่ย ฉันไม่ได้ยุ่งกับใคร นะ เราฝึกตัวเองมาแบบนั้น ไม่คลุกคลี I ไม่ don't คลุกค like ลี เราไม่ to ใช่เอาเวลาไปเล่นอะไรเพลิ associate น with ๆ นะ others, ไม่ and คลุก I คลี แล้ว don't ก็ use my ฝึกเตือนตัว time เอง with คลุกคลี useless แล้วยังมี things. อยู่ ยัง
I always remind myself that if I still have defilement, I cannot stop practicing. There was one time that I saw that my mind was covered with defilements, and I felt like I was in jail. I was born in jail. I live in jail. Should should I let myself die in this jail? And my mind could not let this happen. So I was resolute that I would not stop. I would not quit practicing. I knew in my mind that if I still had defilements, I must not stop practicing. Also, you need to keep precepts. Some people think that they're just gonna practice and they don't have to keep precepts. And they think that when they got enlightenment, and they don't have to receive the karmic effects. Who taught you that? The karmic, the karma, if you got enlightened, the karma effect may not affect your mind, but but karma can affect your body. For example, Venerable Mokkallana or the Buddha, he got sick, he got headache. There was one meditation master, and he said many people like to throw their problems at him. After they left, his assistant asked if he was okay listening to all these troubles. But the meditation master said, then I just need to take paracetamol and go to sleep. So that was his vibhaka or karmic effect. So don't do evil. If it cannot affect your mind, it can affect your body. Like Venerable Onkuliman, he could attain arahantship, but he had killed 1,000 people. The moment he saw the Buddha, at that moment, he did not want to kill anyone anymore. So in that moment, he had morality. But after he attained arahantship, he still had to receive his karmic effect. People hurt him, threw things at him. But he did not have to go to hell, but he still had to receive his karmic effect. People threw things at him or cursed him. So we need to keep precepts. We must not harm others. So as we keep the 5 precepts, we are already do the apayatan, that is the forgiveness. We do not hurt, we do not harm others. And then practice calmness. We allow our mind to stay with
meditation object continually, and then practice for the mind to be rooted in awareness. After practicing samadhi, then you need to cultivate wisdom. You need to use the mind that is rooted in awareness to learn the truth of the body and mind. When the mind is rooted in awareness, when mindfulness recognizes the body, you're gonna see that the body is not me, it's a suffering thing. When the mind is rooted in awareness, when the mind recognizes happiness or unhappiness, you're gonna see that they are not me. If the mind recognizes wholesomeness or unwholesomeness, you're gonna see that they are not you. Even the mind is not me. It arises and ceases all the time. It arises at the six sense basis. To see the mind arises at six sense base, your mind must be truly rooted in awareness. That's why we need to practice samadhi well, for the mind to be truly rooted in awareness. Meditate with your meditation object, and when the mind moves, be aware. When the mind wanders, be aware. When the mind thinks, be aware. And then later on, when the mind wanders, you will be aware automatically. When you have the mind that is rooted in awareness, you're going to see that the mind arises and ceases all the time. We don't keep or maintain the rooted mind. You're going to see that the rooted mind arises and existed temporarily, and then it ceases, and then the mind wanders. Then you're going to see that wandering mind exists temporarily, and then it ceases, and then the rooted mind arises, and then the rooted mind ceases, and then the thinking mind arises. So between each mind, what arises is the rooted mind. We know that the mind wanders because the mind is rooted in awareness. When the mind is rooted in awareness, then you know that the mind has wandered. Then you're gonna see that all kind of mind is impermanent, and they are not under our control. We cannot forbid them to go to see, to go to hear. We cannot command them. We cannot control them. We cannot command our mind to arise at the eyes to only perceive good view or good pictures. We cannot control it. There is ears, light, ears, sound, and mind, but we cannot control to only perceive or hear only good sounds. If you can practice up to this point, then liberation is not too far. Among the five aggregates, you already see that all the five aggregates are impermanent. Seeing this is the wisdom level of Sotapanna, or the stream entry. Then you're gonna see that the form is suffering. When it truly understands, it will let go. It will let go of the body. It will let go of. It will let go the mind. It return it back to the world.
the มันสลายคืน elements in our ถ้า body เราไม่ยอมสลายคืน belongs to นะ the world. เวลาเราตายเราก็ต้องคืนอยู่ดีแหละนะแต่เราภาว When we นา die, เพื่อ we มันห need มด to ไปให้ return เกิ them ด to อีก the นะ world ให้ anyway. สักแต่ว่า But when สัก we แต่ว่าเป็น practice, เครื่องอาศัยเท่านั้นเองนะเหมือนส we ลาย let คืน go ไป of นะ the ไม่ยึด attachment ถือว่าเป็นตัวเรา to ของ the เราอีกต่อ ไป body. นะแล้วตัวจิตใจนั่นก็เป็นแค่ธาตุอย่างหนึ่งนะจิตก็ And เป็ the นธาตุช mind นิดหนึ่ง is นะ เป็นธาตุรู้ one kind เรา of ก็สลาย element, คืนธาตุรู้ is ให้ the โลกไป knowing ไม่ element. ได้ยึดถือธา And ตุรู้นะ we นะ also ไม่ need ยึดถือ to ตัวรู้ ยึดถือ return ธา this ตุรู้อย่างเดียว knowing ไม่ element มีธุ back ระ to กับ the คนอื่น world. อีกนะเนี่ยค่อย ๆ เรียนนะ ให้เห็นในขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะแล้วจิต So ก็จะเข้าสู่ความบริสุท learn ธิ์หลุดพ้น gradually. You're gonna see that all หน้า these ที่ five ท่านให้เป็นอ aggregates ย่างนี้ are นะ impermanent, suffering, and non-self. ให้มากน้อย ให้ What สันโดษ I'm teaching ให้อยู่ today ใน is ความสงัดวิเวก to นะ decide less, ให้ไม่คลุกคลี to ให้ be เป็นผู้ภาค content, เพียร to ให้ live พั in ฒนาศีล seclusion, พัฒนาสมาธิ to นะ not พัฒนาปัญญา associate นะ with แล้ the วก็จะ world เกิดวิ or มุตติ other นะ people, จิตมันหลุดพ้น แล้วมันจะมีวิมุตติญาณทัศนะ and to เวลาได้พระโสดาบันเนี่ย วิมุตติญาณทั keep ศ the นะ precepts มัน to จะเกิด practice ความ samadhi รู้ and ขึ้น to มา develop wisdom. ว่าเราได้ละสังโยชน์3ตัวแรกไปแล้วนะละได้เด็ดขาด At one point, กิเล you're สที่ gonna เหลือยังละได้ have ไม่ the เด็ดขาด wisdom นะ to เนี่ยอย่าง be เงี้ย able เป็น to วิ let มุตติญาณ go ทัศ of นะ the วิ first ญาณทัศ three นะรู้ว่า defilements. เราละ This กิ is เลสได้ called แค่ไหน Vimutti ถ้าไม่ละ Yana เราได้ Tasana. นะ วิมุ That ตติญาณ is ทัศ the นะก็คือ wisdom รู้ว่าไม่มี that you กิเล know สที่ how จะต้อง many มาครองชีวิตต่อ defilements ไปแล้ว you ที่ can ทำ already ทำ let มาเสร็จ go. แล้วนะไม่มีงานอื่นที่เรา And จะ for ต้อง the บริ final สุทธิ์ต่อไปอี wisdom กแล้ว อันนี้คือตัววิมุต is ติญาณทั the ศนะนะอืมงั้นธรรมะเนี่ย wisdom สำ that คั you ญ know that you have already let go of all defilements, and there is ฝึ no กนะ more work or no more มัน tasks you need to do มากน้อย to get ทำได้ไหม to มากน้อยไม่ใช่ purity. ขี้เกียจนะมากน้อยไม่ใช่ขี้ So เกียจนะ Mak Noi รู้ or ว่า desire less is not about being สิ่งที่ lazy. เราต้องการจริง You ๆ คือ know อะไร what you นะพระพุท really ธเจ้า need. ท่านสร้างสังคมพระให้ The อยู่ สังคมที่เรียบร้อ Buddha ยที่สุดแล้ว created สิ่งที่พระมีนั่นคือเบสิก the มินิมัมนีดเท่านั้น Sangha เอง society, มี and อะไร what มีอา they หาร need ใช่ไหม is มีเครื่ the องนุ่งห่ม basic ไม่ได้มีเรื่อง minimum มาก need, นะ that is มี food ที่อ and ยู่อาศัย มียา clothes รักษาโรค and นะ housing เนี่ย and สิ่งที่เรา medicine. ต้องการจริง ๆ มีเท่านี้แหละ That is นะ what นอกนั้นเป็นส่วนเกิน we really อัน want, นี้ we ถ้าส่วน really เกินเนี่ need. ยเรามี More than เรา this มีกำลังพอหา are ได้ ไม่เป็นไร the เราก็ยินดีพอใจ unnecessary. ที่เราหาได้ เราหาไม่ได้ เรามีเบสิกมินิมัมนี่ก็โอเคแล้ว แล้วเกิดไม่ If มี we can ก็ have more ทุก than อย่าง this, แพงหมดแล้ then ว it's okay. เรา But ก็แก่ if แล้ว you ตายแล้ว cannot จะอยู่ไหน have แล้ว ก็ หาราย those ได้เท่าไหร่ก็พอ unnecessary, then it's still okay. ไม่มีจะกินแล้ว Now things ไม่ are มีเงินบ้านจะ expensive. ถึงเงินนะ อันนี้ We แค่ don't have ยี่ห้อ เอามีบะหมี่สำเร็จรูปอยู่ยี่ห้อหนึ่ง we don't have มีอยู่ถุงเดียวแหละแล้วก็ we only have เราก็ยังดีใจนะ one อย่าง packet น้อย of วันนี้ instant เราก็มีชีวิ noodle, ตรอดอยู่ and เนี่ย you can แล้ still ว be ที่อื่นไม่ happy. At ไม่ least มีจะ we กินแล้ว today เราก็ I ยังอิ่มใจ will ว่า survive, วันนี้ยังหายใจได้อยู่ and นะ the next อี day, กวันหนึ่ง even เรา though หายใจ we ไม่ don't ติด have ขัดแล้ว anything to เออ eat, สบา but ยใจ you แล้ว still can ต่อ breathe, ไปไม่ต้องหายใจแล้ว and then ก็ you can be เนี่ย happy จิ that ตมันจะ today เข้า I ถึงขนาด can นั้นเลยนะ breathe, still can breathe, ค่อย ๆ ฝึก and นะ then อย่า the เพิ่งเร่ง next day you cannot breathe, ไม่งั้น and เดี๋ยว then มันจะ you เกิดขึ้น still เรา be จะไม่หวั่น happy ไหว that you don't กลัว have to ตายไม่ breathe กลัว ไม่ anymore. กลัวอะไร สิ่งที่ You สัง don't คม be เนี่ยกลัว afraid ที่สุ of ดคือกลัว death. ตาย What งั้นเราฝึกนะ ฝึก people ตัวเองไป are afraid ต่อ of ไป most สัง is คมจะ death. วุ่นวายแค่ไหนนะ หรือโรคเต้า So มัน we เลื้ need อน to มั train นก็เลี้ยงอยู่แล้ว ourselves ล่ะ มันเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยนะ how, no matter how เรา chaotic ก็ไม่ the ต้อง feel world ผิดกัน is, นะ บางคน or ก็ even though อา your หารไม่ดี children เยี่ยม don't take care แล้ว of มัน you, เช็ด they บ้าน don't ด่า come มัน to visit เจอ you, เพื่อนบ้านก็ด่ามัน โทรศัพท์ไปถึงลูกก็ไปด่ามันนะ มันก็เลย and ไม่มา you, เยี่ยมเลย ยิ่งไม่มาอย่างหนึ่ง ยิ่งขยาด เจอหน้า and ที if ไร they don't come to visit you, and then you เพราะ always เรา complain, มา you ขอให้สันโด complain ษนะ to your อ neighbors, ยู่ you เพื่อความ complain ส to งบ your สงัด children, อยู่ and คนเดียว then ได้ they don't want to come to มีล see มหาย you. ใจเป็นเพื่อน สบายจะตายไปนะ รู้สึกไหม So we have to decide less, and we have our ไม่ breath มีอะ as ไร our เป็นเพื่อน friend. ที่ดีนะ เท่ากับความวิเวกนะ เว
No, there is no better friend than viveka or seclusion. It's not chaotic. Living with others is chaotic. So we need to train ourselves like this and practice to keep precepts, practice samadhi and cultivate wisdom, and then you're gonna attain insight or wisdom. Then our life will be perfect. We won't waste our life. Even though we don't get enlightenment in this lifetime, but we have tried as best as we can. We still can be content that we won't waste our life. And in our next life, it will be easy for you to practice. For those who can practice easily is because they have practiced a lot in the past already. For example, Venerable Pahia, he could attain enlightenment easily. Just listen to a verse from the Buddha. In his past life, he was practicing seriously. So we need to put effort first. So we need to fight, we need to practice. But if you are lazy, it's your business. I need a little break. I don't know how to teach children. The nuns, she likes children. She likes teaching children. Among the 8 students, your answer is to practice more. Okay. Let's number 1. I do formal practice by chanting and walking meditation for about 30 minutes in the morning and evening. I listen to Luangpu's Dhamma talks during practice. In daily life, I practice mindfulness of the body and occasionally add a mantra. I notice that I often get lost in thought for long periods. I'm attached to doing good, tend to force the mind, and experience low self-awareness with frequent intrusive thoughts. When I realize I'm lost, I return to body or the mantra. I'm not sure if my self-awareness is genuine or if I'm imagining it. Luangpu says that you really know it. Your mindfulness is quick. You can see the lakkhana or the 3 marks of existence. Number 1, your practice is good. Number 2, during the day, hold on. Number 1, you see send your mind to observe. Your mind wanders to observe, to see internal phenomena. Just be aware of the wandering mind. Number 2, during the day, I do 30 minutes of walking meditation. I feel the body moving and notice when the mind wanders off to things. Sometimes I use mantra Buddha Dhammo Sangho, and sometimes I focus on the breath. I switch between these 3 methods depending on what I feel natural at the time. In daily life, I use bodily movement as my home base. I also do 30 minutes of walking meditation before bed. I ask for Luangpu's guidance.
practice more. Luangpu says, ทำอย่าง practice เงี้ย more. จิตไม่เข้า Your ฐาน practice จะ is บอกให้ good. Right now, your mind is not truly rooted. จิตยังอยู่ข้างหน้า The mind is แล้ว in the หาย front. ใจนะ เห็น Try ลมหายใจไหล breathing. เข้ามาในร่างกาย Follow your breath เห็นลม into หาย the ใจไหลอ body. อกไป เห็นลมหายใจ See เข้า your body going in, going out. See your breath going in. เห็นไหมว่าเมื่อกี้เนี่ย You จิตมันอยู่ข้าง see, นอก before your mind was ออก out. แล้วใช้ได้ Can you see? จิตอยู่ข้างนอกไม่เป็นไร Good. นะ The mind is out, it's okay, but you need to be aware. จิตตั้งมั่นรู้ว่าจิตตั้งมั่น จิต If ไม่ the ตั้ง mind มั่ is นรู้ rooted, ว่าไม่ตั้ง just มั่น know it. If the mind is not rooted, just know it. ตรงนี้จิตไหลไปแล้ว รู้สึกไหม Now your mind wanders. Can you see? ไหลไปคิด Wanders to think. Just be aware. รู้ไปเรื่อย Keep knowing it. ๆ ตรงนี้ถลำลงไปรู้ Right now, the mind slips อย่า to ถลำลงไปรู้ know. Don't กฎของการ let ดู the จิต 3 mind ข้อ slip ข้อ 1 to know. ไม่แสวงหา The อารมณ์ที่ three สภาวะ rules. เกิดแล้วค่อยรู้ First, ข้อ 2 ปล่ don't อย try ไม่ to ถลำลง see ไปรู้ in รู้ advance. เป็น Allow the ข้ phenomenon 3 to รู้ arise จริง and ๆ then ค่อยๆ know. ค่อยๆให้รู้ทัน จิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางนะ จับหลักนี้ให้แม่น ๆ แล้วเราจะภาวนาไม่ยากหรอก ของเบอร์ 2 เวลารู้เนี่ยมันยังถลำล For ง you, นะ when you know ชอบ your ถลำ mind จะ is ต้อง out ดู to เอาเป็นเอาตาย observe. ดูให้ชัดเลย จะถลำ ฝึกอีกไป ดีแล้วล่ะ You need to practice เบอร์ more. 3 Number 3. เบอร์ 3 ในรูปแบบ I do เดิน formal จงกรม practice by นั่ง walking สมาธิ meditation, ส่ sitting วนตัว meditation, and จิต chanting. ฟุ้งซ่าน The mind is เว restless ลา and นั่ I งส tend มา to ธิ fall จะหลั asleep บ during sitting ในชีวิต meditation. ประจำ In วัน daily จะ life, นั่ I งเค observe ลื่ the อนไหว body moving ยัง and ไม่เกิด occasionally การ see ยื the น mind เดิน flow ขอ away. นั่ I งสมา would ธิ like to พร้อม demonstrate my sitting meditation for you to review. Luangpu เบอร์ says, 4 then เบอร์ sit. 3 Number ก็กำหนด 4. ไปนะ ลืมหลวงพ่อไปแล้วนั่งอย่างที่เราเคยนั่ง Number แล้วเบอ 3, ร์ 4 just sit. Forget เบอร์ about 4 me. Just sit. กรรม Number ฐาน 4, ในรูปแบบ I do เวลา formal 1-3 practice ชั่ว for โมง 1 to 3 โด hours ยนั่ง daily, สมาธิ consisting เดิน of จงกร sitting ม and walking เพื่อดู meditation. ร่างกายเคลื่อนไหว During walking, I ระ observe หว่าง the วัน body ยังมี moving. ชีวิ In ต daily ชีวิต life, awareness is still เริ่มเห็นโทสะ infrequent. ง่าย ๆ However, I'm ยัง beginning to ปฏิบัติ notice small moments of อยู่ anger กับ more often. การ I ดู still ลม have รู้ pride สึก and ร่างกาย ego อยู่บ่อย and ๆ frequently feel อุป suffering สรรค or ต่าง ๆ anxiety ก็ regarding ปฏิบัติมา ถูก physical illnesses. ถูกนะ ทำอีก Do I practice correctly? Luangpu says correct. แต่จิตมันอยู่ข้างนอกนิดนึงนะ รู้สึก Your ไหม mind ข is ณะนี้ still out a จิตมันอยู่ little ข้างนอก right เพราะ now. มันตั้ง It's ใจ out จะฟังหลวง because พ่อ มันก็เลย it ไม่จ้อง intends to listen. แต่ว่ารู้ได้ That's ไม่ why มีปัญหา รู้ได้ just ก็ไม่ be ใช่ปัญหา aware. If you can be aware, then there's no problem. เบอร์ 3 ถอยออกมา Number นิดนึง 3, เบอร์ 3 สังเกตไหมเวลา leave เรา your เข้าสมา samadhi. ธิเนี่ย โมหะแทรก Do you notice จิต that จะ when you are สั่น in samadhi, there's a แล้วพอเราออกจาก delusion? สมา Your ธิ mind โม is หะมัน down, เป็น and ป when ก you ติ exit your samadhi, there's still delusion. เวลานั่งสมาธิไม่ When ทิ้ง you ส do ตินะ sitting, มีส don't ติ neglect อยู่กับลมหาย mindfulness. ใจเข้าออก You need to always have แต่ไม่ได้ถึง mindfulness ขนาดว่าเพ่งจ้องบัง in คับ every breath. ไม่ได้หวัง But ผล don't อะไร control, แต่ don't มีส force, ติ don't กำ expect กับอยู่ result. Just be mindful. ถ้าสติเราอ่อนเมื่อไหร่เนี่ย If your mindfulness is โมหะ weak, จะเข้ามาแทรก delusion และจิตมันจะซึ will มไปไม่ดี arise and then the mind แล้ว will พอ be เราออก down. จากส That's มา not ธิ good. โมหะ When มั you นจะ exit สั่น your สมาธิ samadhi, จะซึมด้วย delusion is เว still ลาเรา there นั่ง and สมา then ธิ your แล้ว mind จิ is ตซึม down. เนี่ยไม่ดี When you do sitting เรา and the ต้อง mind is ฝึก down, ให้ that รู้ is สึก not ตั good. ว เราไม่หล When ง you do sitting, you แต่ must ถ้า be เราไม่ห่ว mindful. งนะ โลกธาตุหายไป ร่างกายหายไป แล้วจิ Even ตเรา though เหนียว your แน่น mind เคลิ้มเลยนะ เรา settle ไม่ in รู้ตัว meditative state รู้เนื้อรู้ตัว and อยู่ the world disappear, the ไม่ได้ mindfulness is still have to still be there. เบอร์ Number 5. 5 หลวงปู่ให้ดูกาย Luangpu เพ่ง instructed me น้ to อยลง observe the body. I ผม focus ปล่อย less now, but I รู้ still ทั get น lost กาย often. เริ่ I มเป็นโท am สะ sometimes บ้าง mindful in รู้ time, ทัน but ความ other โลภ times the ที่ mind ปฏิบัติ creates ไป anger. จน I เห็น fail โท to catch สะ the ซ้อน greed โทสะ in แยก time, ขันธ์ได้ และเห็นไตรลักษ which ณ์เป็นไตร leads ภา to ค layers of แต่ไม่แน่ anger. ใจ I ว่า can มาจากควา separate ม the คิด aggregates หรือ and เห็น see จิ the ต three marks มี of ตัวตน existence อยู่ใน occasionally. However, I'm เมื่อ not ตา sure เห็นรูป if this comes ได้ from ยิน thoughts เสียง or ที่ไม่ true ชอบ insight because the จะ sense แทร of ก self เข้า is still ต่ very อ strong เป็น when โท I สะ see
or hear things I dislike. The mind gets lost and creates a realm of further anger. ทำถูกแล้ว Luangpu says, practice more. Your practice is correct. You don't need to improve ทุก anything. วันไปเรื่อย Says, no, in the present moment, your practice is good. ๆเบอร์หกเครียดไหมเบอร์หก Number 6, are you ก็ stressed? รู้นะใจมันเคลื่อน Just ไปหมด be aware your mind is tight. เบอร์หก I practice chanting, walking meditation, and sitting meditation in daily life. I observe the body walking and watch the mind when there's anger, greed, or เป็น envy. กิเลส Occasionally, I can see the defilements behind these emotions. During sitting meditation, I feel confused and hesitant about my meditation object. So I listen to Luangpu's clips. I see the body sitting, but when I try to perceive that the body is not me, I can only do it sometimes. I ask for advice to improve my practice. ทำอีกนั่นแหละ Luangpu says, practice more. It's correct that you can do it sometime and you cannot do it some other times. You need to practice more. Don't rush, but don't be lazy. นะทำไปเรื่อยๆทำได้ดีอยู่แล้ว Keep practicing. Your practice is good. Number 7. เบอร์เจ็ด From my previous report, I developed wisdom through jhana. If the mind experiences delusion regarding the self or thinks I am great, please provide a practice text so that I may further improve. สมาธิของเราไม่ธรรมดา Luangpu says, your samadhi มันอัพขึ้นมานะไม่เอา is not normal. It's a bit ธร up. รมดาที่สุด That's not good. อย่าไป Ordinary is best. Don't เหนื่อยนะ control your เดี๋ mind. ยวคอเราจะยาวขึ้นเรื่อย Your ๆลดระดับลงมาอยู่ระนาบ decrease your ไม่ level. อยู่ระนาบอย่าง Stay in the normal level. Don't stay in the up level. Stay there. ขึ้นตรงนั้นมันจะไปเป็นพระพรหมนะ When you are up there, you're gonna be Brahma ตรง God. เนี้ยเจริญปัญญา Just ได้ stay here, and then it will be easy for you to cultivate wisdom. เห็นไหมมันเคยชินมันจะขึ้นที่เดิมแล้ว You see, it's the อย่าไปดัน habit. It's like it tends to go up. Decrease the level. ลงมาที่รู้ที่กายไว้ Come down. Be aware of your ร่าง body. กายเป็นของไม่สวยไม่งาม The body is not ร่าง pretty. กายเป็นแค่วัตถุธาตุ It's just elements. มีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออก There are elements flowing in and อย่า out. นะ Observe this often. ถ้าไปดันไว้สูงๆนะ If you push it ทา up, งไปพรหมโลก that's the path to Brahma God. พิจารณาลงในกาย Good. มีมรรคผล Observe your body. That's the path to Nibbana. แปด Number 8. เบอร์แปด I use the millennium mantra as my home base while doing housework. I notice the mind begins to practice on its own, which brings up mindfulness. I see the mind experiencing happiness and suffering. I notice the mind tends to find fault in others and speak too much. Then it gets lost in thought again, cycling like this all day. Sometimes when the body moves on its own, I see fear arise in the mind. When reading, the mind sometimes cuts to sleep without me realizing it. I ask for your advice on practice that suits my temperament. Luangpu says, keep moving and be aware. สวยคาถาเงินล้านชอบก็ท่องไปไม่เป็นไร If you like that mantra, it's okay. Just recite it. But you're gonna get rich or not, it's another เค thing. ยทำทานมาอะไร If you have accrued, if you have practiced generosity, แต่ว่า then สิ่ง you're ที่ gonna เรา be ได้ rich. สมาธิ But if you have never done that, then you won't be rich. But at least you're gonna get samadhi. When you have samadhi, then you can develop yourselves. นะ Keep กระจาย practicing. ออกไปรู้สึกไหม Your mind is scattering out. มันกระจาย Can you ออก see? กว้างๆ It's scattering out หายใจ widely. Breathe, หายใจเห็นลมไหลเข้ามาในร่าง breathe กาย and see the wind flowing ลม in. ไหลออกไป See the wind flowing out. See the wind flowing.
นี้กับตะเกียไม่เหมือนกันละนึกออกไหม Right now and before are different. Can you ต see? ะกี้เนี่ยจิตมันกระจาย Before ข้างน the อกไม่ดี mind นะ was scattering out, ไม่ that ไม่ was มี not ประโย good. ชน์อะไร It was อยู่ useless. กับตัวเอง Allow บางที your จิต mind สงบ to ปัญญาได้ be within, then you can cultivate wisdom. อ่ะวันนี้เท่านี้นะหลวงพ่อมีธุระอยู่ That's all for today. I need to run errand, many นิม errands. นต์สามเณรเชิญหน้าศาลาเลย The